Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecor hóbor loiyaré házir óiyum. Foila sátot mari ziín niki Bangladeci ókkol Indiyar mari sur gorí táker buli hoi dóri dóri Bangladece fargari didde iínoddá Gazar mari solodde ar larái ókkol ar ziín niki Turkir fózzat asé iínoré aijja hótom goijjé buli hoiyóre hoódde iínor babote hoiyum buli acá. Ziín niki Bangladeci ókkol Indiyar mari sur goríyoré tákedde honó athó athá sára ítara táker yíanolla buliyóre Indiyar hókumotor zimmadar ziín asé, ítarar torfóttun operecon ókkol solaiyóre tuwai tuwai házaror uore dóri Bangladecor héçaki fargarai diyé buli hoiyóre endilla vidiyo uggúa neillé hókumotor torfóttuno hoódde dahá zar. Ar bicí zulum goríyoré manúic iínoré señsai señsai Bangladecor héçaki fargarai diyé dé yíanoreyó zana zar. Ar Cek Hasinar hókumot furonor baade lótiyoré íbar fathi dé sáf gorí bongoronor baade lóti ziín Indiyar hókumot asé, ítarar sóiyi rong ehón dahádde yíanoré hás gorí Bangladeci pablikor torfóttun endilla buzí farer buli hoiyóre Bangladeci ókkolor torfóttun hoódde yíanoreyó dahá zar. Aijja ziín niki Israil asé, ítarar torfóttun musolmanor uore, Folostini ókkolor uore zedún niki zulum ottasari ókkol gorér, iín hodor baár ói zargói. Cúde bana 24 góntar bútore Israilor torfóttun filin loi meçittún héndilla hámla gorónor zoriya 24 góntat 29 zon foijjonto Folostini ókkol, masum ókkol cóhid ói giyé goi, 94 zon beca beci zohóm óiye, ettún kessú basé né náki no basé fata nái. Ar ziín niki Israil asé, ítarar torfóttun laráire tíya goráibar namó no dórer, lagatar hámla ókkol gorér, yíanoré saiyóre Amerika yá asté asté fissáiyo zaibolla kucíc gorér. Ehá yían ekkán nathok né hondilla hoi no fari, kintu tarár torfóttun endilla gorédde yó dahá zar. Ar zibá niki Amerikan odda Israeli citizen uggúa force Hamasor torfóttun aijja eri diyé dé yíanolla buliyóre Amerikar torfóttun endilla cúkuriya goijjé. Ar Hamas loiyóre endilla hotábattára Amerikar hókumote Israil loiyóre mocowara no goríyoré hoiyé dé yíanor mare tarár torfóttun théngkua goijjé. Ar endilla Folostinor mare hámla goríte Amerikattú mocowara no loi, Yomonottún hámla goittí Amerikattún mocowara no loi, endilla Hamasor uore hámla goríbolla yó mocowara no loiyum, añárar moksod añára fura goríyum national security lla, en hoi zibá Netanyahu asé, ítar torfóttun hoiyé dé yíanoreyó zana giyé. Ehá Gazar mare manúic ókkol beca beci háiti loiti duk far, faní, karun, bát. Iínoré sáf gorí Israile bon gorí felaiyé. Decór bútore honó ekkán lorasora cisbis beggín hótom gorónor baade bidecóttu yó modot goittó no dedde yíanoreyó dahá zar. Ehá zibá niki endilla duniyar Integrated Food Security Phase Classification, IPC asé dé, ibár report mutabek saá dóite gile 19 lak foijjonto Folostini ziín niki totally Gazar mare 93% foijjonto Gazar pablik ziín niki asé, ítarar háiti loiti muckilati halot bari giyói, en hoiyóre yó hoiyé. Ar héçe bútore 2,44,000 manúic, yáni 12% population ziín niki endilla bicí hóraf halotor mare soler. Ar 4,70,000 foijjonto manúic ziín niki 22% hísafe tará mokoror goijjé, ítarattún endilla September macor mare tarattún halot beca beci hóraf ói zaiboi, emergency levelor mare fori zaiboi buli hoi report mutabek dahá giyé. Ar 11 May re ahéri goríyoré September foijjonto ahérir diba tará estimate goijjé dé héçe classified in emergency report mutabek IPC r phase Yáni ehón soledde híba 4 lombor, Septembor mas 4 lombor solibo, ehón 3 lomboror hálot soler din niki mara no fore fán uwacca tiracca hótom goribar Israilor program buli hoiyóre report mutabek zana giyé. Ar endilla Israilor torfottún mailleyó añára no mari en hoó, baade Hamasore saf goriyum endilla yó hoiyóre duniyare acá dibolla buliyóre kucíc goredde yíanor yó dahá za. Ehá, ziyán niki Turki asé, Turkir ziyán niki Kurdistan Workers Party, baikká mare PPK hoóde, PKK hoóde, ibar torfottún elan goijjé de, híbar din niki átiyar doijjé de party asé, inore beggín átiyar félai dibo, ar híbare saf goriyóre bon gorí félaibo, en hoiyóre elan goijjé. Ar bicí deri foijjonto Turkir loiyóre mukabela goredde endilla uggwá organization ore aijja bon gorí félaibo buli hoiyóre elan goijjé de dahá za. Zibá niki Firat News Agency, PKK r uggwá news agency, zibár torfottún hoiyé de, uggwá din niki Congress asé, itarár torfottún mocuwara goijjé de ére, zedún niki átiyar doijjé de tarár team ókkol asé, ine átiyar félai dibo, ar noiya cántir ekkán acá Turkir hókumot loiyóre goríbo, en hoiyóre, zibá niki híbar leader ore February mari ziyólot giyé de zibár nam niki Abdullah Öcalan buli hoiyóre hoóde, ibar torfottún letter ekkán Congress ore diyé de, yíanore foriyóre fúnaiyé de, yíanore yó zana giyé. Ar zibá niki partyr Congress asé, ibar torfottún endilla Erakor uttor dhákor ziyán niki zaga asé, yíanor mare goto cúkkurbaré uggwá boithók boiyóre endilla historic faisala ekkán loiyóre pablikor hañsé foóñsaiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Aró news híbar torfottún hoódde, ze niki proposal diyé, inore añára kobul goijjí, ar tuáñra yó kobul goró. Ar PKK torfottún elan goijjé de hín, tarár din niki policy ókkolla buliyóre, hókolla buliyóre, deri foijjonto mehénnot gorí aiccé de hínor mare, hás goríyóre Kurdish koum zin niki asé, itarár hókolla buliyóre tiyai aiccílam de, ar añárar historical mission ziyán asé, yíanore fura goijjé. Ar 12 nomboror PKK r Congress zibá niki asé, ibar torfottún faisala goríyóre organizational zin niki structure ókkol asé, inore héndilla bodoille baade átiyar saf goríyóre hótom goijjé buli hoiyóre tarár torfottún hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Turkir hókumotor zimmadar ókkolor mutabek, osóde PKK r torfottún endilla faisala goijjé, ar híanore saf goríyóre kamiyab goródde óite gile, ar PKK r hár ekkán branch ar bekanuni building ókkol, office ókkol zedún niki asé, inore zodi bon gorí félaidde óite gile, yián ekkán noiya curuwat buli hoiyóre yó Turkir hókumotor zimmadar ókkolor torfottún hoódde yíanore yó dahá za. Ar zin niki regional zaga ókkolore saiyóre, yáni ki zin Arob dec ókkolor mare fozzat ókkol ór, inore endilla hótom goronor zoriya, in fozzat furai donor zoriya mamala yíano endilla soler buli hoiyóre yó endilla elan loiyóre dahá za. Kiyólla hoilé ehón Irakot mariyó endilla fozzat homi giyé goi, Siriyat mariyó homi giyé de hísabe itara Irak, baade Siriya, baade zin niki Turki, baade zedún niki héndilla oinno arms supply goré de asé, héndilla Hizbullah yó norom mikká ma óigiyé de yíanolla buliyóre itarar torfottún héndilla disarm goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Kiyólla hoilé zibá niki PKK party asé, ibár torfottún 1999 lótiyóre tarár zin niki Kurdish ókkol asé, itarar zatilla buliyóre Kurdish hoóde iín héndilla Irani koum ókkol, ar Ciya becadiya, itara nizor hókolla tarár dháke zin niki manúic ókkol asé, tarár zatir koubaing óucók goríbolla buliyóre, endilla tarár torfóttun átiyar dóriyoré, Turkir loiyóre, endilla larái ókkol goillíyo. Becá-becí kucíc ókkol goijjé, nakamiyab óiye, tará 1980 lótiyoré, endilla tará kucíc gorér, kintu nakamiyab óiye. Baade ziín niki Turkir hókumot asé, itará lidar zibá asé, íba 1999 maré ziyól hánar mazé foóñsai di. Ehá, ziín niki Turkir hókumot asé, itará dá fosímor dec, ziín Yurópor dec asé, itarár torfóttun PKK party hoóde híbaré terrorist organization buli hoiyóre, endilla elan goijjíl. Baade tará ceasefire olla buliyóre, endilla entezam goijjíl de héçe, tará hókumotor torfóttun ibáre sáf gorí bon gorí féla zouk, átiyar félai diya zouk, tibilor uore mabola hól gora zouk, héen hoiyóre goijjíl de íbaré ehón kamiyab goijjé buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Kurdish zati ókkol asé, itarár hókolla faidalla buliyóre, añára democracy process olla buliyóre goijjílam de, añára hoódde híyan tákibo, siyasi hálot loiyóre añára yiánoré faibolla buliyóre kucíc gorí zaiyum, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar tarár torfóttun hoódde añára biccác gorí de ziín niki Kurdish political party ókkol asé, ar democratic organization ókkol, opinion leader ókkol asé de itará aññí ceri di di yiánoré beggúne fura goríba buli acá gorír buli hoi, leaderor torfóttun hoiyé de yiánor yó dahá giyé. Ar endilla zibá niki elannama asé, ibár zoriya endilla ziín niki Arob decor maré aste aste endilla fozzat ókkol homi zaibói, kiyólla hoilé Siriyar maré yó alot noiya hókumot aigiyé goi, baade zibá niki Hizbullah asé, itará yó norom ói giyé goi, baade endilla Israel edde Hamasor dormiyanir maré larái ókkol becá-becí solonor zoriya ziín regional hálot ókkol asé, iínoré saiyóre mabala iínot tará norom ói aiccé, eén hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde yiánor yó dahá zar. Ar endilla zibá niki Turki President Recep Tayyip Erdoganor torfóttun endilla coalition partner zibá niki Devlet Bahçeli zibá niki asé, ibár torfóttun endilla dormiyani tákiyóre mabala yián hál goríbolla dá. Ar ossó zodi tuáñra átiyar félai dó de óile tuáñra leader ore eri di félaiyum, eén hoiyóre proposal donor zoriya endilla mabala yiánoré gorí faijjé buli hoiyé. Ar endilla yián gorónottún Turkir hókumotolla dá, publicolla dá noiya kamiyabi buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé bazaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.